Kardom don marli atum, Longkis Adventure ahin pen nanglitum do-an aphan same kardom nangpajir-iklo. Neli along non ke neli saidu do, Atur Bamboo Industry do, anke pu abang ke Terang sangho. Lasi non abang ke nelitum abang ke nangtum nangpaklang-ikji ke Chidam Akha, mate ilitum Karbi Anglong pen keklarnei arong iklo tangho, mate cleanliness village in Karbi Anglong, non ke lake arong angbong iklo, lasi nangtum aphan nangpaklang-iklo, lasi lang-ik tha dei don marli atum jo. Jo don marli atum, latum ke di lason atovar soding ta bamboo dustbin do-iklo, lahai-iklo. Ana hem ta mir do, adon tin ta hem mir do. Tame ke layo, bang kangni thai ta semar pame. Osomar atum jo kijui. Jadi ma? Jadi jam itu. Ya. Kan lo dak adim ke? Adim hedi, langmepik lapen adim klarpik mate ingthirpik adim ba arong adon tin ta mir pangchi-ire, ko-an ke langme alon dopik. Lapen adim ta koson pupo. Adon tin ta cheche sepha vet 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 lapen tovar ta bang clean pik. Dei, langmepik adim. Nangjui ra dei. Terang sangho nangli dak nangjui pen kosonlo matha nangli? Adim ya langmesen lo. Nelitum hadak Don Bosco pen, high school pen kevang pen dak an 1 kilometer sose lo. Bonta me dak ingthirpik. Lapen ladak pini bong pelma plastic abong anta ilong adim kevar adim chibi ladu. Lapen la tovar ajo anta anuttin adon tin ta mir ta chi-irep lapen clean pik, kejui ining ingsampik. Lapen lason thakthak si ilitum ta ladak Sidamikha arong mate asonthot ilitum ta kacharlidun abang kenangsot ba, lasonthot kapangthir mate keklem kedam lapen kachingri lason ilitum kacharlidun abang kenangsot la. Neli kevang chenglang neli nonsi bonta kevang pen ta ining ingsampik. Monit kedo kethak pen chenglok. Ilitum kevang ta hadak pen chepaclean asonthot si dak kevang ansose si nangclean nang ladak. Lapen hedi don marli atum non hedi, nelitum Umswai Valley along idon betan lang lason homestay kedo hedi, lasi hadak si kahumri dam-ikji pu non, lasi nanglangdun tha nanglitum la. Dak abang ta traditional hedi la, Tiwa atum ahem lo mati di. Traditional homestay lo latum kekim hedi, tangte lang adim ke hedi. Sitame non tangte langmepik, non ta langmepik lo jo. Lang-ik tha nangtum ta. Ala pulo pulo dang ko ya. Ya. Lapulo kene hedi, homestay hedi, dak arong homestay kedo pu lapulo kedam ko yo. Nanglitum hapu aber ahin pen vang ta chok setame, lapu abang ke rong angbong pen kedam abang lo. Lake rong angbong lo. Ilitum kamatha ke pu hala atovar main hala PWD atovar anatsi klarchot pusi ingkitin mati di anta arlo jo mir. La China rose abang ithip jo lahai hedi. Hai. Ani so de. Sopi, ni so ni. Ni. Ni, sopi ni. Dak abang ke rong angbong iklo. Lapu abang la alangtum a-church iklo, lake dak pen school ta dolo. Sikdamakha school, LP school iklo labang ke. Lapen der ke lake kene kapathu aklam iklo lasi. Homestay abang lapu jo don marli atum dam lapu lo. Non le lapu pulo dei. Lasi. Antin ta mir do rep abang jo. Dam view kethe dopik jo. Jo lapu. Lapu ta arvi ar-i ta hedi latum ke mir ithiplo. La rong angbong ta langmepik an. Lasi non abang ke homestay le dapo hadak tebok hatlo. Adim abang ke. Thengpi thengphrang ta do langmepik adim hedi. La tovar akung along abang hedi latum chek abang i-e. Chek ilo te ingting thip ti mati di. Lason abang ke lasi labang ke ave. Oh. Lasi homestay abang dak le kili lo non. Homestay le ikchit lo. Lahelo. Lasi nangtum aphan nangpaklang-ikji pu. Lalo don marli atum, nelitum Umsai Valley along hedi, homestay ke dak anat kedo ta. Priscilla, Miss Priscilla Amsong hedi alangtum hem lo. Dak abang ke homestay lo, bang aluhi atum vang te dak si nangkedo dolo. Lasi adim nangpaklang-ik pu nanglitum aphan ta. Mo jongsi nangtum ta vang-ik pu dak nangdo ta me nangdo ta. Nangtum ta hedi. Mir kelang mesuk ma jo. Langmepik amir hedi. Koson lo? Mesen adim. Domepik lo. Mesen. Dak lo homestay lo. Hem lahelo. Hemphu atum abang pu dolo he. Lake asopo abang lo jo. Labang asopo lo. Nemung padi lo. Samarian. Ha? Samarian. Samarian. Oh. Amen ma hedi, Samarian. Oh, amen lake. Ini pulang semua. Ahem ke la-iklo jo. Lalo ahem iklo jo. Anke lapu anke kevang lo. Bang mir rat ipa mi dak jo. Lake di, dak abang ke. Pini angni thai lo jo. Dak abang langmepik jo adim he. To. Labang jo bang hadak ke. La, mo ke sini buku name. Angni dam lep jo dak ke. Lasi don marli atum, laso vlog along abang ke lapu-an ikchotlo, nanglitum aphan thihek pen sikdam akham ade ilitum Karbi Anglong along keklarnei, kangthirnei arong iklo. Lasi nanglitum aphan sitame nangpaklang long pen ning sampiklo, lapen ke alanglitum aphanta dak an kap nangpajui pen kevang long abang ning sampiklo. Lasi nanglitum sitame mo Umswai Valley nangjui-iklo te dak sikdam akha abang nangjui-ikvek tame. Lapen ke laso ahem along abang ta homestay hedi dak nangdo ta chok, neli ahem phone ta chini. Lapen ke adim ta mepik, alangtum ta non nanglanglo. Lasi nanglitum sitame mo nangjuilo te dak nangpali-ik tha nanglitum ta. Tini ne pin pen nanglitum la nang subscribe, nang subscribe dun tha. Lapen ke ardi ta nangpidun tha. Lapen ke kaita neli videos tame lang-ikver tha. Lapen ke lapu Atur Bamboo Industry along sitame nanglitum jongsi sofa haihui hedi nangji pulo tangte alangphan humrik non. Lasi nanglitum aphan sitame kelang apot churu parpiklo lapen ke dome thakme, kardom. Kardom. Kardom.